atrobe e lei ta bisa 7%, mi ta sigur DIMP ta bisa, ah, pero ta 7% ta. Pero DIMP i belasting i gobièrnu tur sa masha bon ku e lei ta bisa tambe ku bo tin pag'é riba bo omzet. Ke men e shen florin e yanüari, ora nos kobra 7%, mi no mag duna gobièrnu e shete florin ei. Pasobra gobièrnu den e lei ta bisa mi tin ku duna bo riba e omzet di 107 ku ta bira ku nos ta kobra pueblo e 752 ei. Mi ke men nan sa esei masha bon. Esaki ta un hopi bon punto pasobra esaki ta un diskushon ku nos tin añas ta diskutiendo kaba. Ke mi ta spera Minister di Finansias huntu ku Gobièrnu ku DIMP sinta ya ku nos ta bai kambia e lei awoki di 6 pa 7, might as well kambia e dos palabranan ei di biaha den lei pa bisa ku nos por kobra pueblo e shete florin ei i duna boso e shete, anto yori tambe lei pa un lei pa tur pasobra mi 15 amigunan ku mi konosé ku tin un komersio chikito tur ta kobrando shete i duna shete den sa esaki pa e ultimo 10 añanan i te ainda nan sa i nan ta lag'é ke men e komersiantenan grandi ku tin accountants bureau ku ta bisa nan kon pa pag'é. Nos ta kobrando e pueblo mas pasobra asina e lei ta hinká i mayoria no ta sigui. Men ta nos momento pa parlamento tambe. Mi ta kere, mi ta spera parlamento wak e video aki i atendé ku e kaso aki. Boso ta bai pas'é den parlamento awoki, ta e chèns di kambi'é di 6 pa 7, ya ku boso ta bai hasiel. Fix di biaha tambe ku e shete ku nos ta kobra pueblo nos por duna boso yori tambe e no ta bira eksageradamente pa e pueblo ku nos tin ku kobra nan e 750. Kende un bon momento pa updata e lei di biaha ku loke nos kobra nos por duna boso i no ke ta riba e omzet mas. Mi ta spera nan tuma nota di esaki i nos por ahusta e lei di biaha ya ku nos ta bai kambia awoki, ahuste di biaha.